Shóngshàì we vpè vmè vnvm vchvng rìí Gvray mòngkà kaq svng vrá talv́m wèí mvshǿl kà vgō nø Yesu Kristu nvng tiqdø wurgáng tø̀ng taq shìv́mshà wa we mvshǿl íe. Galati 2 tut 20 ciq taq ngà nø Kristu nvng tiqdø nàtang bǿngà, akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà mø̀ngǿngà, ngà vdòng taq Kristu cúnshì we lè íe wae. Shagóng taq akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà svng èshòng nø ngà dvpvt ang vdè góng zíshì bǿì we Gvray angcè pè kaq kv́m yv́ng kèní cúnshø̀ng we íe wa nø dvzv́r Poloí vchà ngò we íe. Nv̀mchv̀ng rìé, yakvt mòngkà yawv́l svng shvlá wa tálv́m wèí vdè nøt mvcø̀n taq dvdvmlv́m wèí nøngmaq tvlē Yesu svng shvtlv́m wàò dvgvm ang bùlaq dùng chut bǿà, ang wur svng gø dòng bǿà, kàngpè kaq vdiq mò we shashv̀m bv̀nrì mvshiq mí ang vdiq mò we dv̀rciq gø v̄le. Nøngmaqí shøtshú lòng lúnlv́m rvt shvngøt we vdiq mò we dv̀mma kèní nøngmaq dvshà yv̀ng zǿm banv́mshà we yv́ngshìe. Nøngmaq tvlē ang mvdv̀m taq vnàá mì. Gv̀mzø̀ pè Herod nvng ang vsvng rìí kàngpè Yesu svng zerò nø vhaqòe. Dèdǿ mí kàngpè svng dvshá dvré vdiq mò vnà lò nø dvkiòe. Vgō mvdv̀m nø koqkv́m shé vmò èmòshì wa dvcø̄ò nø shv̀m bv̀nghǿ vmō shvmōòe. Koqkv́m rìò shé tv̀ngúl dvrv̀ng tvlē nø kø̀mbàng tv̀ngúl lv́ng dvzá rò nø angò mv́rdv̀ng yv́ng noqò dø dvpéshì nø Yuda vsvng rìò koqkv́m pè wa nø dvshá dvcø̄ wàòe. Wedangí tø̀lí píò nø dv̀rciqí vdiq mòe. Yadø mvhø̀ mvhut shvraq màchaq wàò dangí zervkéò we kà shø̀ne. Wedangí kàngpè svng wurgáng taq vtaqò nø shvtlv́m rvt shøl bǿà. Kàngpè Yesu Golgota mvrùl yv́ng svng di ke ang vdè shvtlv́m wurgáng tø̀ng nø ang baqshìe. V́mpà màv́m tiq màaq dù ngò rú ngò nø nònggùn màdá dø mvjòr weí ang nø vkuqme. Cìlcèrìí vdip ma nò shvná ngòe. Kàngpè ngø taq sórí mvjòr weí nìgø ang mvjòr we nvng tiqdø vdiq mò we dvmá rì shékéò nø dvshàe. Roma cìlcèrìí guruni vsvng tiq pè tvrà di we vsvng tiq gǿ kaq taq mò nø kàngpè Yesu wurgáng baq dvzv́r yà ngà. Vgō sharø wa tǿò we Golgota mvrùl tuqá mì kvt Yesu kaq svng wurgáng wv́r vgà ngò nø wurgáng tø̀ng mvdv̀mø angò wur dù ngò vshvmshi rìí vtaqò nø tø̄n mvzánshì we dv̀má rí bǿà. Kadvngshì zàmá dvda mì. Yalòng nø Yesu ang vdè mvrà vl rvtnø mvrà wàò rvtnø mø̀í nøngmaq cv́ngzà wàngcè vsvng pv̀n shvngbe mvrà kèní lutshìlv́m rvtnø nøngmaq tvlē shí dèbangì we íe. Yesu svng gv̀msùng 30 lvp taq noq ngø̀m bv̀nlì wàìe wa we lega vrū svrarì Pariserì wur svng nv̀mv̄m bǿà. Yuda Shvgarut yapèí nø kàngpè Yesu kaq ang map nøt kèní kàngpè svng nø vsvng vshuqrì tiq gǿ svng nv̀má mò padø wàò nø mvrà vtv́ng lá bǿà we íe. Kàngpè Yesu kaq Getsemani kùlwàng yv́ng tv́maq nà dvgvm svmi mvdø̀m dònglv́m cø̀mrì bv̀nrì yadø ngí Roma cìlcèrì nvng Parisherì vsvng tvpshúrìí lv́ng yà ngà we dvrèrì yv́ng lúnshìe. Vrá shvwøn dólv́m yalòng nø vsvng dvhø̀ taq gv̀msùng lashì we taq shvwøn dóò nø màdvrá dø wàò we bv̀nlì tiqpv̀n íe. Roma cìlcèrìí Yesu bèlaq dùng svng shvwøn dó yà ngà we íe. Yalòng nø kà dvtut kà dvgøm yà ngà lòng íe. Shvgùn bv̀nyú 22 tut 18 ciq taq rø̀ lúnshìe. Kàngpè Yesu yv́ng vl we bùlaq dvrèrì shvngbe lushì bǿì. Kàngpè svng nø yapèí nø nøngmaq svng øplv́m pè mø̀í wa nø ngál yà ngà. Vsvng rì kaq èyà ngò dvgvp èdaq ngò ke. Gvray jejú rì svng lushì dá ngí, Gvrayí øp gøm we øpkv́nglv́m lòng svng nø ngá lò we íe. Vsvng mvlúng mvla nø dvshàlv́m yv̀ng vhǿm lú ngò dvkv́n nøt dvtlv́m rvtø̀ høq aq nò dvgvp wa, Gvrayé wa nø shǿnsháì kiqsháì we vsvng rì íshàe. Roma cìlcè pèí Vkàng Yesu svràmpà svng mv̀ngjø̀ngí vzò rò nø yaqaq nà, wekvt shvwi nvng tìshø̀l vup daqì. Yohan 19 tut 34 ciq taq rø lúne. Kàngpè Yesu taq mò mèpvng coqcv́n pè Piterí dv̀nggú shini mvgì dvgvp vshø̀m kvt ngà svng èmvng dakngàe vl bǿà vl yà ngà. Wemèpvng dv̀nggú gì daqì Yesu shø̀n dá rì kà svng dvdv̀m rǿnaq nà nø, ang nø ngungngung dvdǿrshì ngǿ yà ngì, ang shvraqshì we nøt yòr we kadø mvwáshì lv̀ngdø̀mø nø nøt vwv́ngshì yv́ng dvtø̄mshì yà ngì we íe. Vnvm rìé, nøngmaq nø kà nònggøp kèní gø cúnshì we wàì we bv̀nlì kèní gø kàngpè dvpvt shvkse wáshàì ma? Mø̀íni kàngpè Yesu svng vchànglv́m rvt shvraqshàì ma? Svreìe ma? Mati 10 tut 32 kèní 33 ciq taq vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng nàchàng we kagǿ ínìgø muqlàng móngdàn taq vl we vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø ang svng vchànglv́m í longe wae. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng mènàchàng vchànglv́m gø shvraqshì we svng wegǿ nø muqlàng taqlvp vl pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng màchà ngò shvraqlv́m í longe wa kà shø̀ nòe. Mati 10 tut 38 ciq taq vdè wurgáng baqshì sórí ngà mèpvng mvcv̀n gǿ nø ngàò mø̀í, ngàò í màpǿ wae. Meshia Yesu Kristu í we lóngdø̀ng mvdv̀m rip vsvng nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Ngà dvpvt de we lóngdø̀ng nà vdòng ngà laq mángshø̀ng. Mvrà zv́l shvwi nvng tì nà góng kèní yǿ lú ngì, shìlòng kèní shèlutnà ngà nøt svng dèshèr dakngà wa nø nøngmaq nø zàywà wàì dø tiqdvchá nøt mvcø̀n shanshershì nø nøngmaq nø cv̀ngli góng laqyà shvngbe kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng taq kàngpè Yesu nvng tiqdø shìǿmshà. Yesu zuná mì dø nøngmaq nø cv̀ngshv́r góng taq zunǿmshà wa we mvshǿl íe. Yayv́ng na ròe pàmvrà.